jora manmani bagwi. Tini haino hai Chorilam political district ni YTF rok bai jak kaisa kok chama panda Terma community hall o. Haino hai tini oro chwng achuk laikha. Tei chini TWF rok bo manjak laikha. Tini ni je chwng kok chama panda hwnkhe bwskang April month o chini bubagra phainai, aro chwng mass gathering khainai, abono tini chwng tini kok chap laikha. Aswk no. Bo jaga bubagrano tubunai. Chwng kok chap laikha tini chini Bisramganj bazar, Bisramganj amchaini. Aboni bagwi ang kok kwchana muchungo chini joto Tiprasa takhuk bukhukrokno phaidi, chwng thansani mari o phailai sino jotono, jotono saimanma ba chwng kisa kha silainai, kha thoninai chwng bubagrano rok aboni bagwi ang jotono phaidi. Bani sini kisa. Ani, ang hwnkhe to khoroksa central ni warrior, I will say warrior. Ang khoroksa bubagrani ang samung khai tongo, bubagrani dagimung bai as a central committee member. Ni Chorilam YTF political district, ai bwskangni bubagrani phainai April mas ni bubagra chini Sipahijola district o kaisa mass gathering nai, o mass gathering tini bises khainai Chorilam political district ni YTF o kok chaplaimung panda. O panda o chwng YTF rokno bahai khe chwng borokno bwskangni je program borok chaloknai, o program chaloknani bagwi borok bai chwng tini kok salaikha. Khwna chwng Takarjala district, mane whole Sipahijola district ni leaders rok bai chwng achuknai khwna, achugwi ei purata Sipahijola district ni je members YTF ni borok bai chwng kok chaplainai. Bwskangni phainai April maso bubagrani je mass gathering o chwng bahai khe program no naithotok khai mannai, bono tini chwng tini kok chaplaikha. Bo jaga je no tini kok Tini kok chamani chwng tini whole Sipahijola district manjakliya, Chorilam political district ni YTF rok ta, khe TWF rok tongo. Hwnkhe bono tini chwng tini kok chaplaikha Herma Community Hall, chini Chorilam constituency. Media rokno hambai. Chwng tini Herma Community Hall o Chorilam district, political district ni YTF rok kaisa kokchap panda ringjakha. Bwskangni April mas ni mass gathering no twinai bahai khe chwng omono success khainai, chwng o mass gathering no bubagra no twiphai chwng bahai khe khlainai. Chini YTF rok manjakha oro, YTF ni block president, district president, tei chini Chorilam political district ni Donpur, Nalsor, Boxanagar ni phai manjakha oro, salaikha chwng, chwng khwna haino hai, jehetu omo pura Sipahijola district ni program wngnai, aboni bagwi khwna chwng Takarjala ni political district bai chini oro ni Chorilam political district ni YTF joto milinai phainai chwng achugwi nai, bwskango chwng bahai khe samung khainai o mass gathering no success khaimani bubagra no twiphai, abono twi chwng kok chaplai phainai.